Печораса 10-ӧд школаын мӧвпалӧны вӧчны вермытӧмаяслы торъя каянін. Сы отсӧгӧн лоас судзсянаӧн бассейнӧ веськалӧм. Ӧні варчанінӧ волӧны матӧ 150 велӧдчысь. Печораысь Алёна Терентьева. Ва вылын урокъясысь 10-ӧд школаын некод оз ӧтдортчы. Инструкторъяс велӧдӧны челядьӧс уяпны. Ва пиын налӧн вир-яйыс вынсялӧ, тушаыс нюжалӧ, веськӧдчӧ. Уялӧм ёнмӧдӧ сьӧлӧм, тыяс да вир сӧнъяс. Да и саридзын сэсся купайтчыны оз ло яндзим. Я раньше не могла даже нырять, я боялась очень. Меня научила бабушка. Сначала сказала: «Руки вперёд», а потом надо грести. Вот так. 10-ӧд школа Печораын дзик ӧтка, кӧні эм бассейн. Восьтісны 35 во сайын. Тайӧ каднас ёна нин важмис. Йиркыс воис шогмытӧм выйӧдз. Та вӧсна ремонтыс лоис медбур козинӧн юбилей кежлӧ. Мы всегда стараемся, когда какие-то нюансы, если по какой-либо причине закрывается бассейн. Ми век зілям, мыйкӧ кӧ лоас, бассейн тупкывлӧны, ставсӧ ӧдйӧ дзоньталам да бӧр восьтам. Ӧд тайӧ миян бассейн, челядь радейтӧны сійӧс, миян дорӧ волӧны весиг мӧд кар помсянь. Бассейнӧ шӧркодя луннас волӧ 150 морт. Первой сменаӧ ичӧт челядь да школаса велӧдчысьяс. Мӧд сменаӧ семейнӧй шойччан кад. Бать-мам уялӧны ӧтлаын челядьыскӧд. Мы гордимся то, что в нашей школе есть бассейн. Ми вермам ошйысьны, мый миян школалӧн эм бассейн. Миян став челядьыс кужӧны варччыны. Оз быд семья вермы вайӧдны кагасӧ карса бассейнӧ. А тані сылы ставыс позяна, велӧдчӧ уявны. Тайӧ и кагалӧн дзоньвидзалун. Торйӧн велӧдӧны уявны омӧль дзоньвидзалуна челядьӧс. Инструкторъяс уджалӧны быдӧнкӧд торйӧн. Ӧні школаын кӧсйӧны ньӧбны бассейнӧ подъёмник да нӧшта корны дон босьттӧг уявны вермытӧмаясӧс. Алёна Терентьева, Алексей Корчма, Артём Соколов, «Юрган» телеканал, Печора.